Nyob zoo sawv ntxov tsoom me phooj ywg sawv daws nyob saum huab cua yom. Nag hmo kuv tuaj txog tsaus ntuj ces tsam nej tsis ntseeg hais tias Caiv Xyooj tuaj rau Pha La Vej tiag tiag li, tab sis kuv tuaj txog Pha La Vej tiag li na. Nej saib daim paib saib na, daim paib nag hmo kuv tuaj, es kuv muab yees rau nej saib ntawm yog daim saum no. Yog li kuv coj kuv ib tsoom phooj ywg peb pes saib thaj ma xaj nyob ntawm no. Es nej nrog kuv Caiv Xyooj pais a, nej nrog kuv Caiv Xyooj pais lawm puag tid. Nag hmo ntuj los nag dej kuj loj kawg thiab tab sis mas hmo no ces rov qab tsis los nag lawm ces dej ho me tuaj lawm. Ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws, yog kuv coj peb sawv daws saib ntawm no. Ntawm no yog ib thaj chaw tias phom sij kawg nkaus, nej ntshai na yom. Thaj chaw ntawm no, nej ho los nrog kuv Caiv Xyooj saib na, kuv tso rau peb sawv daws saib. Txawm li cas los xij nej txhob xav li cas na, yeej ua kev lom zem rau peb sawv daws, fab nim rau peb sawv daws xwb na sawv ntxov no na. Thaj chaw no yog nej pom pem, puag pem no na, zoo yog nej pom sab puag pem no tus dej no, niam dej Nab Hooj na yom. Niam dej Nab Hooj ho tus kuv sawv ntawm thaj chaw ntawm kuv sawv no, tus choj no na, tus choj no yog ib tug choj hais tias hla ntawm tsheb zog zov yom. Sawv ntxov no, kaj no tsis tsawg na nyob Pha La Vej no, kuv hnoos hnoos thiab. Tab tuaj txog pem no ntshe yog ntshai dab tsi. Tus choj ntawm no muaj kev phom sij rau peb ib tsev neeg, peb tsev neeg Hmoob thiab. Tus choj ntawm no, tus choj ntawm no ib tug choj pas vaj xaj qhia rau peb hais tias lawv tua neeg sab tid, tua cov neeg phem na, tsis yog tua neeg zoo os. Lawv tua cov no mas twb cov neeg phem xwb lawv thiaj tua, yog neeg zoo ces lawv tseg cia. Nej sawv daws pheej ntshai na yom. Kuv qhia nej ntawm taw choj qhov nyuag nkhaus kiag ntawd, nkhaus sab ntawm no, sab no, qhov nkhaus kiag ntawd lawv tua Neej Tooj Pov ntawm qhov ntawd kiag. Neej Tooj Pov tus nej pom tias tuag tom qab ntsis lauj na lawv tua nyob qhov no kiag na, ntawm qhov ntawd. Tej zaum kuv tsis coj nej pes saib los yog nej xav pes saib ne, yog nej xav pes saib kuv coj nej pais na. Kuv coj nej pais no ces kuv tsom mus sab tom hauv ntej los ces nej yuav tsis pom kuv na tsoom phooj ywg na. Ces kuv coj kuv cov phooj ywg mus lawm sab tim no, peb mus saib qhov tim no. Nej ua siab ntev nrog kuv mus tim no na. Lawv tua kiag ntawm qhov, tos kuv ib tug neeg los tso. Tas li yam. Tas li yam cov phooj ywg qhia kuv na yom, ces lawv tua kiag ntawm cub no ntag na, nyob kiag cub no, lawv muab yawg tso tua kiag ntawm no, ces tsis paub tias lawv muab laj pov qhov twg na. Kuv hnov li ntawd xwb, thov txim no ntau na. Kuv tsoom phooj ywg lam muab yees nej saib no rau qhov tias tsis yog yees ua plaub ua ntug dab tsi na, yees rau peb tias cub no kuj yog cub Neej Tooj Pov tuag na yom. Hais rau peb sawv daws saib li ntawd xwb kom sawv daws paub tias ua neeg tsum ua neeg zoo lawm, txhob ua neeg phem na, ua neeg phem luag qhia yus ntau zaus lawm yus tsis yuav lus ces ua tej qhov txhaum cai loj ces luag yeej tsis tseg os. Txog phob ntawm Caiv Xyooj es mas Caiv Xyooj tsis ntshai, tuaj teb chaws no mas, lub teb chaws no mas Caiv Xyooj hais nyiam cov neeg coj ncaj na. Tuaj lub teb chaws no mas Caiv Xyooj tsis ntshai li, coj ncaj li yam Caiv Xyooj na. Cov coj ncaj li yam Caiv Xyooj xav kom luag cem yus luag twb tsis cem. Tuaj txog lawv tseem yuav caw Caiv Xyooj mus koom pluag mov thiab ne. Nej tsis ntseeg no kuv pais tam sim no kuv yuav coj ib tsoom phooj ywg peb pais ua si hauv lub nroog no. Nag hmo kuv kuj muab daim clip video tham rau peb mloog hais tias Caiv Xyooj tuaj ces twb yog vim nej hem Caiv Xyooj es Caiv Xyooj ntshai Caiv Xyooj thiaj li tuaj maub dub tuaj ib hmo li na. Hnub no thiaj li muab tham rau peb sawv daws mloog tsoom huab cua tias qhov tseeb yog li cas tiag. Nag hmo kuv tuaj txog tsaus ntuj ces kuv kuj tham ib daim clip video hais rau sawv daws mloog hais tias lawv yuav tuaj ntes Caiv Xyooj ces Caiv Xyooj thiab niam Caiv Xyooj ntshai ces wb khiav tuaj puag Pha La Veej no. Es muaj thab ham tuaj nplua lawv nyob zov kev ntau ntau no ces nej ib txhia cas xav tias yog tiag lauj, Caiv Xyooj hmo no pom koj tshwm Pha La Veej lawm tiag no yog. Tiam sis qhia kuv ib tsoom phooj ywg tias nag hmo vas thib 8, zoo yam yog peb hnub los pes tsawg hnub no los ib as thiv no, es koom pab xum Asia no lawv pawm nyob hauv Nplog teb, muaj 11 los yog 12 lub teb chaws lawv tuaj pab xum nyob hauv Nplog teb no xws li yog koom pab xum Asia. Yog li lawv thiaj li muaj kas cab taaj Ves Nyas, txhua txhua txoj kev ces lawv muaj thab ham tuaj nplua nyob puv tag nrho na. Caiv Xyooj tsis dag na, qhov no mas hnub no mas tham tiag tiag rau nej mloog os. Ces hnub no tham tiag tiag rau kuv ib tsoom phooj ywg peb mloog saum huab cua thiab cov nyob txawv teb chaws nej tsis paub na yom, xws li yam yog nyob Amelikas npog Fab Kis npog Australia nej tsis paub na, tab sis mas yam Thaib teb Nyab Laj teb ces nej yeej paub tias koom pab xum Asia no lawv yuav pawm rau qhov twg lawm ntawd na. Ces nag hmo lawv pawm koom pab xum Asia nyob rau Nplog teb na, ces koom pab xum no ces lawv thiaj li kheev qhaj heev. Txoj kev tawm tuaj ntawm Caiv Xyooj tuaj rau tim hom xab phaj tid thiab los rau tim hom pab xum tid no yom, lawv twb tsis pub neeg nkag li, lawv txawj kaw kev tag nrho na. Ces thiaj muab cov thab ham tuaj nplua no lawv coob coob nyob txoj kev twg ntu kev twg los yeej muaj thab ham tuaj nplua nyob tag nrho na, kev sib tshuam qhov twg na. Ces Caiv Xyooj thiaj los tham ua kev funny rau nej sawv daws es tus twg tsis tau nkag siab los pheej xav tias Caiv Xyooj no hais tiag tiag los na. Ces txoj kev tham pem ua si saum huab cua ces nej mloog nej yeej paub, yog nej tsis txawj mloog ces nej tias yog tiag tiag li no na yom. Hnub ib Caiv Xyooj tham ib clip video thiab ua txhaum sawv daws ces zoo li no. Thiab Caiv Xyooj tuaj rau teb chaws Pha La Veej pem no los kuj muaj cub pab xoom tuaj tias yog tuaj dab tsi no yom. Es qhia rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws tias Caiv Xyooj tuaj Pha La Veej no mas muaj cub pab xoom ib ces coj tus ntxhais nkauj tshiab ntawd tuaj mus caj pub mws nram Pos Kos Xos Mws Loob Xas nrad es yuav ua daim npav pab cam tua, ua pab cam tua tas ces yuav ua daim passport. Ces cub pab xoom ces ua daim pw yuav coj tus me ntxhais nkauj tshiab no mus ncig ua si Thaib teb Nyab Laj teb, rau qhov tias nws muaj kev nyuaj nyuaj siab na yom, ces cub pab xoom yuav ua no. Npab nam thib ob los ces tuaj no ces yuav xa Tub Tuam nkawd ib daim phaj pu, Nplog tias phaj xwab no yom, pu no ntawd tuaj rau Tub Tuam nkawd nyob rau Pha La Veej no, thiab xa Tub Tuam nkawd ib co nplej thiab txhuv nrog rau ib daim ntawv ntawd nyab txhais npaub tuaj rau Tub Tuam pem no yuav ua ib phau xam nus khuaj rau Tub Tuam nkawd thiab. Es tej zaum kuv tus niam tsev wb tseem nyob ua xam nus khuaj rau Tub Tuam nkawd kom tiav tso wb mam mus tsev los kuj hais tsis tau. Yog li ntawd tau siv sij hawm pab mas li yam yus lub ib as thiv pheej li no, yog hais tias lawv kav ces muab nyiaj rau lawv kom txaus txaus ces lawv ua tsuag tsuag rau yus xwb, yog lawv tsis kav no ces tej zaum yuav tau siv sij hawm. Yog li thiaj tham rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv nej mloog hais tias nag hmo Caiv Xyooj tham ib clip video rau nej mloog ntawd pem clip tias ua rau sawv daws ceeb thiab tias ub Caiv Xyooj no ntshai tiag tiag tuaj tiag tiag li lawm no. Qhov no kuv tsis muaj dab tsi tham qhia rau sawv daws mloog saum huab cua li no xwb. Yog li koj tsis txawj mloog ces koj tias Caiv Xyooj no tham qhov twg los yog qhov dag qhov thiab qhov twg los yog qhov tiag tiag xwb no, tab sis mas qhov tseem Caiv Xyooj kuj muab tham funny rau nej thiab yom. Es ib tsoom phooj ywg nej pom npaum qhov thaj chaw ntawm no na, thaj chaw no ob hnub ib ntuj los nag mas dej loj loj puv nkaus li na, puv nkaus puag pem teev yees no tuaj ntawm no. Ces lawv thiaj li muab nkoj coj mus tos cov niam tub nyob pem na. Ib hnub ntawd ces ntuj los nag loj loj li no ces dej teev yees puag saum ru tsev lub tsev pem no, kuv rub rau koj thiab kuv peb sawv daws saib na. Lub tsev no na, ob hnub ib dej loj loj ces teev yees puag saum ru tsev na. Ces cov niam tub nyob tsis tau ces lawv thiaj caij nkoj mus muab cov niam tub ntawd los, yog lub tsev ntawm no na. Kuv twb pom ib co phooj ywg twb muab tso tawm, yog nej saib ces nej yuav pom, yog nej tsis saib ces nej tsis pom na. Ces txuas ntxiv ntawm no kuv ib tsoom phooj ywg nej yog Ces txuas ntxiv ntawm no kuv ib tsoom phooj ywg nej ho caum kuv Caiv Xyooj es peb ho mus, kuv ho mus xa cov khoom no rau Tub Tuam nkawd. Thiab yam kuv hais puas tag kuv tseem yuav mus ua kuv ib daim ntawv nyuj nyaib thiab na. Kuv tseem yuav tuaj mus tos kuv daim phav taab kho tsheb thiab thaim duab nyob rau ntawm lub moos hoob ntawm no es ib tsoom phooj ywg kuv tuaj no ces cov pab xoom kuv tuaj ob peb cov pab xoom no yom. Es nej txhob xav tias ub Caiv Xyooj no muaj ib qho teeb meem li ntawd thiaj li tuaj rau lub nplau dub thiab. Tuaj nplau dub mas ntshai ntshai thiaj tuaj nplau dub na lawm. Lawv tseem tias ub yog mus saib kwv Ntxhoo thiab kwv Hli nkawd yog coj nplau dub mas ceev faj lawm ces hnub no yuav mus saib kwv Ntxhoo nkawd thiab na. Yog qhia rau ib tsoom phooj ywg tias kuv yuav mus saib tus ntxhoo no thiab es coj lub nplau dub no mus na tsoom phooj ywg na. Koj tus comment tuaj tias ntshai no ces kuv coj lub nplau dub mus saib tus ntxhoo no kuv ntshai. Kuv xav tias tus neeg yam cov xyoo mus mas txaus nkawd yeej tsis ntshai no tsoom phooj ywg na. Yog li nej caum kuv cev xyoo mus seb kuv nqa cov khoom no mus rau Tub Thuam nkawd na. Tuaj los kuv tias peb npaj tuaj tam sim no los seb wb los txog twg. Ob tug tias kom wb mus txog sab tod no, txog saud, tiam sis nkawd mus lawm no. Es twb tus twb hu no ne, lub hais kom cas lub. Koj hais cas no puas tag no? Ob tug me nyuam hais tias qhov no no mus deb deb thiab nplej thiab hnyav thiab txhuv thiab no ces mus txog pem qaum kev los ces nce kiag nram qaum tsev xwb na. Txoj kev no txoj thaum kuv tseem nyob es kuv ib txwm mus pem Av Nkaub ces mus txoj no mus, mus txoj kev phem phem no nce puag saud, yuav mus saum Av Nkaub tiam sis txoj kev tseem yog txoj zoo li qub, tsis txawv ntshe Av Nkaub tseem yog tus qub tseem tsis nyob tsev as. Av Nkaub ntshe Av Nkaub tseem mus ua laib thiaj tsis nyob tsev mas. Yog nws nyob tsev tej zaum nws yuav kho tej kev no thiaj yus nce mus thiaj yooj yim saud na. Xoo xais li ntawd na, tau Tub Tuam tuaj mas nug Tub Tuam seb os. Ub, tuaj pem tiag. Ib tsoom phooj ywg, qhov kuv hais tias kuv tuaj muaj ib qho cub paj xoom na yog qhov no na, daim npais no na. Daim npais no yog npais nyoob nyab es kuv xa tuaj rau tus me ntxhais npaub no, nkawd yuav ua xa nus khuaj na. Ces kuv nag hmo kuv tso dag rau kuv ib tsoom phooj ywg ces nej tias, ub, ces xyoo no ntshai tuaj tiag tiag li, ntshai lawv tuaj tua na, tuaj ntes no, tab sis mas tsis yog es kuv tuaj xa, kuv tuaj kuv cov hauj lwm no qhia rau ib tsoom phooj ywg nej paub li no. Tuaj txog thauj cov khoom ntawd tag los kuv tseem ho thauj cov txhuv thiab cov nplej no thiab na, tuaj rau nkawd thiab kuv thiaj tuaj puag pem no, tsis li ntawd kuv twb tsis tuaj na. Nej puas muaj dab tsi? Nej tsis txhob hais li no rau phauj nkawd, nkawd tuaj pem no ces tsis yog tias nkawd lam tuaj, nkawd yeej tuaj hauj lwm rau wb os, wb ces ruam ruam twb tsis muaj leej twg pab wb ces wb yuav ua xa nus khuaj thiab, rau qhov tias muaj cov phauj cov neeg hlob lawv sab tim ub tias lawv hais tias kom wb ua xa nus khuaj wb thiaj li, lawv xav pab wb los lawv xav pab dej siab rau wb los lawv thiaj li xa los ua kiag lub npe no yom, ces wb thiaj li, kuv phauj thiaj ua lab daim npais nyuam nyaib no rau kuv, ces nyuam nyaib kuv ua nrog kuv tus txiv tsev nyob ces wb yuav ua xa nus khuaj ces wb ruam ruam ces wb tsis paub ces wb thiaj li kom me thiab phauj nkawd tuaj pab wb yom, me nkawd twb nyob deb deb puag nrad los nkawd tuaj puag nrad Vias tuaj ces kuj zoo siab kawg nkaus li, me nkawd kuj tuaj yuav tuaj khiav xa nus khuaj rau wb thiab. Qhia qhia rau nej paub yom, nej ho txhob sau ntau sau dawm phem rau phauj nkawd thiab no mas yog nkawd tuaj hauj lwm nkawd thiaj tuaj, thiab wb hais kom nkawd tuaj nkawd thiaj li tuaj yom. Wb ces tsis muaj twg ces wb yeej nce tsoom phauj nkawd, nej cov sau ntau sau dawm, nej ho txhob sau sau ntawv phem rau phauj nkawd thiab na, nkawd tuaj hauj lwm tiag tiag os, tsis yog tias yog li ntshai nkawd tuaj tsis yog. Ces nej ho txhob sau ntau sau ntawv phem rau phauj nkawd thiab os, nej cov phooj ywg nej ho sau ntau sau ntawv zoo thiab yom, nkawd yeej tuaj hauj lwm tiag tiag. Zoo siab tshaj plaws na cov phooj ywg sawv daws na, kuv tus niam tsev kuj sib yuav tau ob lub xyoo ntau, yuav muaj peb xyoo no rov qab tawm lub plaub hlis no ces muaj peb xyoos na yom, ces kuj tsis tau ua nyuam nyaib es kuv tus niam tsev nram Loob Xas los nrog kuv nyob ces hnub no ces kuj zoo siab kawg ua tau daim ntawv nyuam nyaib na yom, tau daim ntawv nyuam nyaib tuaj txog wb ces wb zoo siab tshaj plaws na, ces tshuav qhov tsis tau ua kwv xa nus khuaj xwb yom, ces cov paj xoom ces kuj kom, kuj thov me phauj nkawd kom nkawd tuaj xa nus khuaj rau wb thiab tuaj ua ntawv nyuam nyaib rau wb, rau kuv tus niam tsev es los nkag los nrog kuv nyob es los ua niam txiv es ua ntawv nyuam nyaib no thiaj li yog niam txiv na yom, yog tsis ua ntawv nyuam nyaib no ces ib leeg nyob ib qho, nyias muaj nyias npe ces thiaj li hnub no ces thiaj li ua laib daim ntawv nyuam nyaib rub nws lub npe los nrog kuv nyob es ua niam txiv na yom, ces txij no mus mas ces yog niam txiv tiag tiag ntag. Ces kuj ua tsaug rau phauj nkawd uas nkawd kuj tseem tuaj nyob deb deb los nkawd kuj tseem tuaj ua nyuam nyaib los kuj xa tej khoom tseem tseem ceeb no tuaj rau wb thiab yom, yog tias nkawd tsis pab wb ces yeej tsis muaj leej twg pab wb yom, ces yeej cia cia siab rau nkawd xwb na. Ces hnub no ces nkawd kuj tuaj txog wb ces kuj daim ntawv no yog daim ntawv nyuam nyaib yom, es qhia no rau cov phooj ywg sawv daws paub na. Niam tais nkawd kuj ho muab ib hnab txhuv thiab ib hnab nplej tuaj ces ho yuav los ev nplej thiab ev txhuv na. Ces cov phooj ywg sawv daws nej tsis caum saib peb ua ntu zus txhob tso peb sawv daws pov tseg os cov phooj ywg. Nej los ces caum saib seb ib ob hnub saum toj no seb pais ua ntawv xa nus khuaj li cas no los mam li muab tsom tsom yees yees rau nej saib na. Qhov no ces tseem yog daim ntawv nyuam nyaib xwb, qhia qhia no rau nej sawv daws na. Ces li ntawd kuj ua tsaug rau wb Txob nyob rau sab tim ub nws kuj txhawj txhawj wb ces nws kuj hlub hlub wb, nws kuj xa tau ib qho dej siab los ua xum mov noog khuas rau wb ces wb zoo siab tshaj plaws yom, ua tsaug rau hlob thiab na. Kuv tus hlub wb kuj thauj Tub Tuam thiab Npfais Npaub nkawd cov khoom tuaj txog ntawm no, daim phaj xwab thiab cov phaj pu pam vov ces peb twb nqa mus tag ua ntej ntawd lawm. Ces qhov tom qab no ces yog thauj cov nplej ntawm no thiab cov txhuv. Ntxhais Npaub yog tus ev hnab txhuv, ho Tub Tuam yog ev hnab nplej. Tiag mas yog wb ob tug no pab ev, Ntxhais Npaub ho yog tsom koob rau nej sawv daws saib tiam sis mas ob tug tseem hluas hluas ces siv ob tug thiab. Tiag mas lawv yeej hais tias cov laus koj tsis siv cov laus ua ntej cov laus tuag tsis tau siv lawv lub zog los niam. Tiam sis tam sim no cov me nyuam lawv txawj txawj hlub peb cov laus na. Peb thauj dej dej tuaj txog ces ob tug me nyuam lawv kuj muab ev yam peb pom ntawm no. Sab kawg nkaus nce qhov ntawd los rau pem Tub Tuam lawv tsev no mas txoj kev tseem txoj qub na As Nkaub, koj pe qhov twg tas lawm As Nkaub, yog koj tsis los kho tej vaj tej tsev tej kev li no As Nkaub. Cia me nyuam xwb es ua cas no. Phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv na, nej saib tom tshooj Tshau Xyooj channel no ces nej kuj pom, nej los saib ntawm kuv tshooj Cai Xyooj na yom. Ces kuv hais nej tias phem phem li Cai Xyooj no tab sis mas tuaj txog tej me tub me nyuam thiab phooj ywg lawv kuj rau zaub rau mov noj ces li no thiab. Kuv kuj tham yees rau nej saib na. No yog nqaij npua rau taum paj qab kawg li na. Ho peb Hmoob ces muaj ib tais no thiab, tais no ces peb tso tsis tau na, leej twg tso tais no ces tsis yog Hmoob lawm na. Ho tais no ces yog Tub Tuam wb, tais no tsis muaj tais no wb noj mov tsis qab, tais no yog Tub Tuam yom. Ces yog kuv, nej pab tias ntshe dag xwb no, ntshe Cai Xyooj lam dag xwb ces kuv tso sab tom no ntshe pom kuv ib pliag. Nej pom mas, ib pliag Tub Tuam Npom Ntxhais Npaub peb niam tsev peb na yom. Zoo yam nej pom no lawm. Peb noj pluag mov no tiag tiag ne ho kuv tsom rau nej saib na. Tuaj txog no sawv daws kuj hlub hlub thiab ho. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog sawv daws nyob saum huab cua. Hnub no Cai Xyooj tuaj txog Pha La Vej ces tuaj ua Cai Xyooj qhov hauj lwm los li no xwb. Ua tsaug ntau rau lub sij hawm uas ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg nej qee lub sij hawm muaj nuj nqis ntawd los koom kuv Cai Xyooj thaum pib txog thaum xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab thiab daim khiv tshiab, sawv daws nyob zoo nawb.